Guys, di masa pandemi kayak gini harus banget jaga kesehatan juga kebersihan. Nah, kalau kesehatan, aku kalau misalnya udah agak-agak mau batuk atau batuk tuh langsung aja diminumin Probaflex ini. Nah, buat yang belum tahu kalau Probaflex tuh apa sih, Kak? Nah, jadi Probaflex ini adalah obat herbal dengan 100% dari bahan alami. Tapi ini sudah ber-BPOM, jadi kalian nggak perlu khawatir nih. Ada nomor BPOM-nya tuh kan. Jadi nggak perlu ragu. Kalau aku pribadi aku lebih prefer ke obat herbal sih daripada kimia, karena nggak bagus jangka panjang buat badan kita nantinya. Nah, ini cara minumnya 3 kali sehari 1 sendok makan, guys. Rasanya enak banget dan ini manjur banget di aku. Aku langganan belinya di Probaflex Bekasi. Jadi kalau batuk minum Probaflex.